Oke guys, kita mau kesana lagi nih ke bumi luhur lagi. Terbangin Avata lagi nih, satu baterai lagi. Mudah-mudahan kuat ini, soalnya si ini agak gede anginnya. Ya mudah-mudahan sih nggak terlalu dia ke distract sama angin gitu ya si drone-nya. Terus kita berangkat ya. Mudah-mudahan perjalanannya lancar, nggak ada kendala dari angin gede ya. Oke guys, kita berangkat nih. Si Avata kita nyalain dulu. Nih guys, anginnya gede banget tuh, si Avatanya. Oke guys, kita berangkat ke sana. Mudah-mudahan nggak ada yang main layangan ya. Gas. Anginnya gede banget guys. Ini di sininya goyang-goyang banget ini. Anginnya. Miring begini. Miring banget guys, ini anginnya gede banget ya. Kita coba kendaliin ya supaya nggak terlalu ini nggak terlalu ketebak angin gitu. Anginnya gede banget guys. Ini baterai udah 88% karena dia ngelawan angin banget dari arah kiri kita ya, dari arah kiri terbang kita nih. Nah guys, ini kita di kanan kita tuh ada yang arah akses ke bumi luhur ya, jalan dari putaran ya ini tuh. Nah tapi di sini udah nggak terlalu gede angin ini. Kalau semakin tinggi di daerah bumi luhur sini, yang gede tuh di sini tempat kita terbang tadi. Nah ini kita udah nggak, udah ada high wind velocity nih. Wah sebaiknya kita balik aja deh karena riskan banget anginnya gede banget kita balik ya guys, kita nggak berani. Nah kita kembali ke home point ya. Kita turunin lagi ketinggiannya di ini 70 meter guys, tinggi banget anginnya. Gila ini miring banget. Wah ngeri. Kita proses sejajarin ya. Ngeri guys, ini terus si Avata ngelawan angin banget ini. Dan si baterainya juga ini ya cepat habis ini, 73% tumben. Hanya kita berusaha sejajarin nih si Avatanya karena anginnya gede banget guys, di 45 meter nih anginnya gede banget. Gak tahu ini kenapa anginnya gede banget begini ya. Ini kalau nggak distabilin anginnya kayak miring begini guys. Fix kita nggak usah kesana deh pada ada apa-apa ya, karena ini anginnya gede. Si Avata ini miring banget. Nanti jelasnya tuh di ini di si goggles nih yang bener-bener miring itu. Di sini sih nggak terlalu gede ya, masih bisa karena kita terbang rendah di 5 meter ketinggiannya. Nah, kalau kita balik, ini miring guys. Udah ya, kita kesini, kita balik dulu. Ini ngeri banget anginnya. Tuh dia belok kanan tuh benar-benar ngelawan banget dia.
Asli ini mah ngeri pisan anginnya. Meskipun sebenarnya dia tahan angin sih, cuma kalau udah anginnya gini mah ya tetap aja gitu, nggak berani juga. Jadi kita muter-muter sini dulu deh. Nah, udah 59%, kita balik guys. Kita balik ah. Kita balik guys. Ini udah bahaya banget soalnya. Diituin coba lihat drone-nya pemiring gini udah beres ya. Tadi nerbangin si Avata. Nah ternyata tadi tuh sebelum kita nyampe ke gunung yang tadi kita suka terbang ke arah bumi luhur itu notifikasinya udah high wind velocity gitu. Jadi udah anginnya udah gede banget itu di sana guys. Jadi terus juga si kondisi ininya juga udah nggak bisa sih, bukan nggak bisa, cuman kalau dipaksain takutnya ketabak angin gitu si drone-nya. Apalagi kalau drone Sinwoop gini kan dia sebenarnya agak jelek ya untuk wind resistant itu agak jelek gitu dibandingin sama yang kita pakai drone DJI FPV gitu atau FPV rakitan. Semua juga kalau misalnya yang rakitan yang Sinwoop juga sama kayak gitu sih guys. Ya saya sebenarnya berani bisa aja sampai arah gunung gitu, cuman enggak lah, saya nggak terlalu ngambil resiko juga gitu ya, karena ngeri juga Nah guys, sekedar informasi aja nih, kita terbangin si Avata tuh dari Takar, apa sih ini tuh namanya, pokoknya tuh kalau di Kota Baru Parahyangan tuh namanya Buruminda gitu, Jalan Buruminda. Nah cuma kalau misalnya kita tadi spot terbangnya tuh di dekat halte Takar Chandra Resmi guys. Kita sambil nyantai dulu ya, habis sambil ngerjain kerjaan juga gitu. Hai guys, terima kasih telah menyaksikan videonya. Mungkin nanti saya akan sertakan video yang waktu pas kemarin pagi-pagi ya, hari Sabtu pagi sama hari Minggu ya. Hari Minggu pagi kita nerbangin ke arah bumi luhur, kita sampai ke sana ke si bukitnya gitu ya. Nah kita coba nanti cuplikin videonya yang sampai ke gunung di sana gitu ya, guys. Oh ya, oke, mari Pak. Jadi nanti kita cuplikin juga ya untuk yang kemarin, video hari Minggu kemarin gitu kan. Karena hari Minggu kemarin tuh sampai ke gunungnya guys, sampai ke gunung. Sampai ke gunung guys kemarin tuh pas hari Minggu gitu ya. Jadi kita nanti cuplikin aja di sana ya. Oke guys, terima kasih telah menyaksikan videonya. Mudah-mudahan videonya bermanfaat buat teman-teman yang mau nerbangin drone. Jangan nekat lah ya kalau misalnya anginnya gede gitu. Guys, terima kasih telah menyaksikan. Saya ucapkan jangan lupa subscribe, like, dan share videonya. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.